May basa ti muna surat ni Juan, Kapitulo 2, 1 agpatingga iti 29 a bersikulo. Maysa manang ibabawat iti sangwanan ti Ama, panagtungpal kadagiti bilbilin. 1. Anak ko dongdongek, isurat ko kada kayo, dagitoy banbanag, tapno di kay kumaagbasol, ket no adanto siya sinuman makabasol, adaan tayo ti manangi babawat iti Ama, nga isu ni Jesucristo nalinteg. 2. Kit isu ti daton ti kapya gapo kadagiti basbasol tayo, ket saan laeng agapo kadagiti basbasol tayo, no di pay ket gapo iti suamin lubong. 3. Ket gapo ito'y maamuan tayo nga isuam ammo tayo no salimet-metan tayo dagiti bilbilina. 4. Ti agkuna nga isu ammok ket dinamit tungpalen dagiti bilbilina. Isu ti naulbod ket awan ti pudno ken kuana. 5. Ngem ti sa sinuman amang salimitmet iti sauna, pudno nagdanunan ken kuana ti ayat ti Dios. Ket daytoy ti pakamuan tayo nga datay ken kuana. 6. Ti agkuna nga agtalinaed ken kuana, ribing namit ti magna akas iti pannagnana idi. 7. Ay ayatek awan ti baro abilin nga insurat ko kada kayo, no saan aday dibilin adaan nangigyo, nanipod idi damo, day dibilin adaan isu ti sao nangigyo. 8. May sapay baro bilin ti isurat ko kada kayo, banag napudno ken kuana, ken kada kayo, ta ti kinasipnget aglabasen, ket ti silaw apudno agranyagen. 9. Ti agkuna nga adda iti lawag, ket guraw na ni kabsat na adda paylaeng iti kinasipnget agingga ita. 10. Ti agayat iti kabsat na agtalinaed iti lawag, ket awan ken kuana ti anyaman pakaikulbuan. 11. Ngem ti gumura iti kabsat na adda iti kinasipnget, ket magmagna iti sipnget, ket dina ammo no sadino ti papanana. Agsipud ta ti sipnget, kinulaapan na dagiti matana. 12. Isurat ko kada kayo anak ko dongdongwen, agsipud ta dagiti basbasolyo napakawandan, gapo iti pateg ti nagana. 13. Agsuratak kada kayo, amma ta ammoyo dayjay, adda nanipod idi ugma. Agsuratak kada kayo, agtutubo lalaki, ta inabakyo ti dakes, nagsuratak kada kayo uubing, ta amoyo ti Ama. 14. Nagsuratak kada kayo amma ta amoyo dayjay, adda nanipod idi punganay, nagsuratak kada kayo, agtutubo lalaki, gapo tadakay ti napigsa, ket ti sao ti Dios agtalinaed kada kayo, ket inabakyo ti dakes. 15. Di kay ayaten ti lubong, uray dagiti banbanag nga adda ditoy lubong, no ti sa sinuman tao agayat iti lubong, ti ayat ti Ama awan ken kuana. 16. Ta isu amin nga adda ditoy lubong, ti derep ti lasag, ken ti derep dagiti mata, ken ti kinapalangguad ti panagbiag, saanda nga agapu iti Ama, no di iti lubong. 17. Ket ti lubong aglabas, ken ti dakes tarigagay na, ngem ti agaramid iti pagayatan ti Dios mata ginayon. 18. Anak ko dongdongwen, isu ti kamawdyanen nga oras, ket kas iti nangngegyo nga umay ni Antikristo, oray ita ti makderdan, dagiti adu nga Antikristo, ket daytoy ti pakamuan tayo nga isu ti kamawdyanen nga oras. 19. Rimuarda kada tayo, ngem ditay ida kadwa, tano kadwa tay kumaida, nakipagtaang da kuma kada tayo, ngem tapno iparangarang da asaan nga isuda amin, kadwa tay ida. 20. Ngem kada kayo adda ti maysa panangalana di santo, ket amoyo dagiti suamin banbanag. 21.
Sa anak nagsurat kada kayo, gapu tadi kay amo ti pudno. No diket gapu ta amoyo, ken gapu tawan ti ulbod, nga agtawod iti pudno. 22. Sino ti naulbod? No di dayjay mangilibak, ani Jesus isu ti Kristo. Daytoy isu ti Antikristo, dayjay mangilibak iti ama ken iti anak. 23. Sa sino man mangilibak iti anak, awan met ti ama ken kuana. Ti mangipuno iti anak, adamit ken kuana ti ama. 24. No may papan kada kayo, mataginayon kuma kada kayo, tinanggegyo nanipod idi damo. No mataginayon kada kayo daydi nanggegyo, nanipod idi punganay. Ag talinad kay tumit iti anak ken iti ama. 25. Ket daytoy ti kari ngayon kari na kada tayo, ti biag nga agnanayon. 26. Insurat ko kada kayo dagitoy banbanag, maipon kadagiti mangyaw awan kada kayo. 27. Ket no may papan kada kayo ti pananglana nga inawat yo ken kuana, mataginayon kada kayo, ket awan ti pakasapulan yo iti uray sa sino, mangisuro kada kayo. Ngem kas ti pananglana na isuro na kayo iti maipapan kadagiti isu amin banbanag, ket isu ti pudno, ket saan nga ulbod, ket kas insuro na kayo kastamit agtalinaed kayo ken kuana. 28. Ket ita anak ko dongdongen, agtaang kay ken kuana tapno intun maiparangarang adanto panagtalek tayo. Ket santay mabaynan iti sangwanan na intun yaay na. 29. No amoyo nga isu nalinteg, amuan yo met nga isu amin nga garamid iti kinalinteg, naipas ngay da ken kuana. Nalpas manen tintay panaybasa iti daytoy surat ti umuna Juan. Ket agyamanak tingka panagdingeg kapsat, madaydayaw ti Diyos.